chirangi cha Crown Paints. Eduka nyiga ya Uhuru Superstores. Yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chujigo musongo. Eyuera ngene duka ya Safaricom. Mwigo, ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers. Eyuere angene bengi ya Credit Bank. Asamange. Bakere simigwetera aseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope yego tukatinsa mchiri chamaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakerekerigense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani gubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri ba boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bago tukatsinsa mchiri cha amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris. Asamange bakire esimigwetera sa chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335. Advent Hope School chinsamu chiri cha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kurupeta kebunje tatubera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mugotwa abana kuikira bona ingamo tota kwenda sumutimoko natogo chake tamwigocha basabira abayibuli motoretera abana amabagati bali tona mbugara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abali ganiri mwensi ase Advent Hope. Usie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimelega je Christmas samonogo chingera kumwako muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Bombokla Abasai Viki Arikia Makiaya Bono Link Up Show nikuja kulizwe mbauki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown Vakubuatrina na DJ Topsha on ones and twos. Ejwa kongere emeziki Vakwa showbiz trending issues Namangnande Yikirekia Makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasama wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha Imehi ya Getembe FM 102.7. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited Nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao
ekyo kiri chingia kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chiri chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiri cha mache inyoranga chirangi chiga niko chiri kurwase chiri chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani ochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Yo. Well, yo. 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 Well, yo. Yo. Kichwa nchicho acha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. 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 Oa. Hausina mega umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. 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 Ngia mwancho murigiro na Getembe TV kiunga chinsa ikumiri tukeria Jumanne tariki 5 mutinyo gatano mwaka 2025 karibu sana ngomanye gati ya berega kwanekiwa Korochi County ibere chinse ose Korochi County ibere korogusi na boigo County chonse merongene na isana na ibere chinse ya Kenya chenga tren nyabuga wison makori kuraso muno huimanyere kabana into wika omwero University ya Kisini go erene kieko gokera iyemagega ya boro kiwo abatangani bali bagosomera chikosi ya health sciences go se chikosi chiri chabo chenu egati yabo ekosi ya medicine ekosi ya surgery ekosi ya clinical medicine abo igo bari bagosomera oboteresa gose ko bachinas bagochya kobekerwa chiguto omwaka oyo iga gokwana na Getembe TV nigo omonene gosomoteneneri gose dean we school ya health sciences as University ya Kisii Dr. Raymond Oigara aruro koboria gochya saba abaibori gotoma aboro abaibana babo gochya se school eyo sasa university eyo eri banyare gosomera chikosi chicho chenu. Mwaka huu tuko na unique year kwa sababu for the first time tutagraduate wanafunzi wenye wamefanya medicine, bachelor of medicine, bachelor of surgery. This will be our first graduation. Hiyo itakuwa ni milestone. Na pia bachelor of clinical medicine itakuwa ya kwanza mwaka huu. Na pia nurses watakuwa na graduate. So graduation ya mwaka huu itakuwa ya kifana sana. Na of course mnasikia wengine pia watakuwa medical lab, public health, nutrition. So ni shule kubwa sasa, wananchi na wasi mlete watoto wenu wasome hapa mambo ya udaktari. Medicine vile university vice chancellor alikuja alideclare kwamba School of Health Science ndio niche, ndio kiini kubwa ya university. It's the niche of the school and of the university, and especially mambo ya to do with cancer.
and non-communicable diseases. So asanteni, kujeni nyote. Chinga kiechechio nigo abateneneri nabo igochi lecturers kurwa ase university ya Kisii anene mono eskuru ya health sciences beso kena gotebarit kuri Alhamisi tariki 5 na 3 anyeri tukerimo kururi tukuri rero nigo bakabwate medical camp ase eskuru yu ase barache korinkoria abantu amaroiro obosa batari gwakani gwakene gionsi chinga kiechio nigo yose nigo Kisii University erache kubwatira ne chinya gitari kurwa imenesco yorongoro gusiasa wana ya ruro kubore uchasa abantu sokia ase na mpenene ili korinkorigwa amariogo ao. Jina mimi naitwa Dr. Raymond Oigara. Mimi ndio nasimamia shule ya nafunza maneno ya afya, yani School of Health Science. I'm the dean of the School of Health Science. Na vile mmesikia tutakuwa na medical camp, free medical camp ya kutibu watu bure kesho kutwa tarehe 8, sio mbali. So ni kesho kutwa ankiende. So tumewaalika nyote watu kutoka Kisii, kutoka Kilgoris, kutoka Migori, watu wote wakuje watibiwe bure. Medical camp yeye abantu batakonyira abange abandi kuri Gusii igaga bagakora biashara town abandi kuri Nairobi una igaga Gusii ntobwate Kisii Eye Innovation kutoka Alinyanjwa tobwate Jack's Pharmacy nene gusongo ya ntobwate Avenue Hospital ntobwate Shivering Supermarket ntobwate AAR ntobwate Beyond Zero Mobile Clinic ntobwate Stima Sacco Stanbic Bank Nerororo ntobwate Robi Water ntobwate Egerton Circle and then ntobwate na International Solidarity Foundation ntobwate Phoenix Pharmaceuticals ntobwate na Kenya Red Cross pamoja ntobwate na abalimu be university baro barule Mariogo baro barule none Chibese egere medical camp yeye enyali kushughulikia abantu abangi. Tungependa kuwakaribisha wote katika our free medical camp yenye tunakuwa tunaangalia magonjwa tofauti, but most important we shall be doing screening. Tukiongea juu ya screening tunamaanisha kwamba tutakuwa tunapima magonjwa tofauti na uzuri wa kupima magonjwa tofauti ama screening ni unaweza patikana kama uko na ugonjwa mapema na uweze kushughulikiwa mapema instead ya kuja kupatikana kama ugonjwa imeenea sana na iweze saidika. Kwa hivyo tukifanya screening unaweza patikana na hiyo na kubwatikana no kuna chagwe kigambiro buna ikigancha kiregia NGCDF tigikiranitie korengana neri chiko ni gebirengerero usini gaba Kenya bagenderete kubwatuka ibirengerero igoro yekigancha ekyo abamenyi bo mochyo bosongo ni gabesokire na barabu kubwatuka ibirengerero byabo ase batogire kigancha kina goteba nigo kyakonyire abana abangi nabo igo abaibure we ase ukobakanira chi school fees wetera chi basari wetenga yendogerki kiubu bunge kero teba nga CDF werusibo Nsemu igo CDF ni kintu kingi sana in Kenya so iko togo saba serikali yala yegende kigenderere ekiagera CDF yakonyire abana n'emikiri metaka yetari kwenyara ekipasa sebuno mwibori base licyakonyire se sababu mfanya wabura abayiburi abantu batari kwenyara kwa kani school fees kwanyore pasire ya basamboti kwa mwana wagenderera sama somo manufaa CDF wata waja somwana njo kawaida nelinga omwana omotaka ngonyarare konyora ngonyarare kwa kaniru chibesa na CDF onyara kubaga gosoma kuna abana bandi korengana inche kwa maoni yangu ngoteba CDF wetigara koberororo ikiagera yatokonyire wakanira abana school fees ne banke abokonyoro ya booster wakorre mangana ndabira tatu into CDF oje yatekonyo na chiko constituency abana banyana ni pasali batire school CDF yakonyire asa abana bari batari goja kwenda school yakonyire abana ngonyora bari pasali basomire bari batakanyolire bayibori batari kwenyara pi kuna chintakana bari batabwatira bayibori banyarire kugende
Magega yogo kora itaro ya magendro ase kaunti ya Migori ritkoria rero muraiwensi ya Kenya muske Daktari William Samoei Ruto nigo achaka itaro ya magendro kaunti ya Narok itaro irachi koira matukabere gose amatukata tokorengana buna abara ikuru kaunti ya Narok babete bakumuburia kukwana kirachi kurotota obwagati bwechiro yekerero ya susu ekoro kwa susu egotoka kaunti ya Narok muraiwensi nigo akwanira emirobero ya magendro ime yorogongorwa Kenya asebo igateba nigo arache gutenenia gosaba makabeso koro ase chinse chirichesko. Sasa serikali tumetoa kwa sababu kulikuwa na matatizo hapo mbele ya uchumi. Na mimi nilisema sitaweka nchi hii katika barabara ya madeni tena. Kwa sababu madeni inaweza kuangamisha nchi yetu. Nikasema kwanza wacha nipange mambo ya uchumi. Sasa mambo ya uchumi imekuwa dhabiti. Na sasa tumeanza mpango wa barabara zetu. Tumetoa pesa milioni 700 wiki hii kulipa wale contractors wote walikuwa wamesimama kuendesha mambo yenu ya barabara. Na tumeongeza pesa ingine shilingi bilioni 2 ya kuendesha hizo barabara. Tumeajiri waalimu 76,000 wapya na waalimu wengine 20,000 tunaajiri mwaka huu. Ndio tuhakikishe ya kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma bila ya matatizo, na vile vile tumeweka taratibu maalum ya funding model ambayo itahakikisha watoto kutoka jamii maskini wakienda TVET ama university wanapatiwa scholarship ya 90%. Ndio kila mwananchi apate nafasi ya kumsomesha mtoto wake bila ya kujali nani ni maskini, nani ni tajiri. It must be universal. Lazima imfikie kila mtu, hata yule mtu hana ng'ombe ama hana kondoo ama hana shamba. Pia tutamweka katika mpango ya bima ya afya, ndio kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya afya ya Kenya itasimamia wananchi wote. Mimi nawapongeza watu wa Narok. Mimi nimeona ya kwamba mmejisajili kwa fujo. Kenya hii, ile NHIF ya zamani ilikuwa ni watu 8,000,000. Hii ya UHC ya SHA sasa imefika Wakenya 22,000,000 wamejiandikisha. Na ekero chitigarite inse chinsa emerongebere na inye gose inse yeritukerimu erio abochori bomo papa muyoyora chikora ikerisegia Catholic bochego korekana ritukoria angyo chitariki isano na ibere ritukoria ere Jumatano nigo abakadino emeyemo 33 133 basangirkanire ase kanisa eri assistin omocho Vatican imeya Rome erio gochakabene omorobire bogo chikomochora omo papa omoyo oyora chekora ekerisia Catholic ensengima magega ya Papa Francis oyore gokera gosiria obogima bwaye morobire boko mochora oyora ache koirari bagaria Papa Francis nigo orache okorekana ritukoria angyo ase ababotani bekerisia Catholic wetani osichi million chiaba bwatani gosaba Kristo bekerisi Catholic barache kuganyera amachibu igoro yoyorache gochorwa bene koba omopapa na orache kora ekerisia ya Catholic ase emyaka eremotwe aba Kristo bande anyachiribu emerengebere nigo barache gosangirikana isiko yekerisia kiregia St Peter's Square imeya Vatican omochi orom erio kuganya ogotangaso komopapa omoya weterario kirirabo abakadi nabo emeyamo 33 mwanjo murigia nigo arusi gwe Santa Maria ritukoria ankyo abo ase Papa Francis amenyete na goikigwa ase kanisa gusase kirigia 16 ase oborochorio bwo gusase barache go korera chikura chiabo ritukerio ria angi chinga kecho aba papa abo emeyemo 33 nigo bare ase kirisia ekyo na nigo emerangu yonsi gose bisere byonsi bikoso ase kirisia ekyo gya 16 anye ebiserio 53 bigendrete gose bisieke ase goikara chinga kichiga tokumanyirwa buna bapapa abo nigo bagendrete korendwa bokongo na nigo batabwati chisemi gose mbari kunyara gukwana na onde bwensi or isko yekerisi ekyo abakadino ose egati abakadino
baria bagochia korigia ribagaria koba orio koba papa ase karisekyo Cardinal Peter Edro bwe miaka 72 korwa enseri ya Italy, Fridolin Ampongo bwe miaka 65 korwa enseri ya Congo, na boigo Pietro Parolin bwe miaka 70 na bo abo barigetiri bagari ogochikoba abapapa eriokora ekerisekyo gya Katholiki. Pax vobis. Fratres, agnoscamus peccata nostra. Abo asobo choli bo mo papa mo yora chokora ekirisi gya Katholiki nigo abapa sinigo abakadino emyeye abakadino anye emyeye mo 35 135 baganire kogenda gwaka chikura ritukere ange korende abakadino babere ekati abo kadino John Njue batache goikirana imeya Rome ritukerira ange ase omorobiro yo bokomotora omupapa mo yebo ekirisi Katholiki yemagega nebani nabo setokombutebuna nigo Cardinal John Njue anyorete rirube ryo komwarigania guika ase omochioro nabo igo kubwatirana nabande iryo komochora omupapa omoya morobiro yo nigo racho korekana ritukore angyo ase Cardinal John Njue nabo igo Cardinal Antonio Conisaris batachie goikirana ase batebire yemagiga yababerabo afya yemebere yabo etari emiya gosenigo emebere yabo etaigwetibya kwetara ri ukoria John Njue nigo aboriri abantu bekirisia Catholic na boigo ensenkima kogendera gusabira abakadina abo emyeye ya 33 bari ase omochiorom abo bero berete ko chwaka chikurari tukoria angyo ase gwetara riukerio Njue aboriri abakenya kosabira sabantu bonsi go basabira abakadina abo erio barawe no moika omocheni chinga kibarache ko chora omukadina orache kugera ekeresia ya Katholiki. Mwancho murire ntogendretego osentogendrego kobwateria igatiaria ranyare gokorekana imeyo mochiorom anene mono ase kanseyo ya St Peter's Square bosi bobochori bo mopapa omoya yora chikora ikerisi ya Katholiki ensengema ntato gotikana nayo ebungenene ekorawa no monogeri obo Moske Moses wetangura ritkoria rero nigo yagendera kumorera umojumbe okaspur omoske ongondo wero oyobeteka koraswa chi wiki ya ita ritkoria Jumatano na gosiria obogima bwaya asritkoria rero nigo baba bagosangirekana ase ngendo ya funeral home unenchera ya moyo kurigereria omubiro nyagosira nabo igo ase basangane ya mate gose familia ya nyagosira unenchera ya moyo kobera na baruchinga kichiga chobo kindu chinga kichicho nigo Moske wetangura agikirengana yo goitwa ko Moske were asateba nigo botukibogendrete gokorekana na bari babete bakomuta were nigo babekire buyara na abande bikira barachikobata nigo egetambukire getindikeri chiko kerache koimokiwa. And we have been working together since. As you are all aware, on the 2nd of this month, we lost our colleague. And the circumstances under which we lost him are evidently criminal. And we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. We want to be open-minded so that investigations can be carried out freely and fairly, and as Parliament we will be available to assist in every way we can with any information that may be helpful, that the investigators may seek, so that we find a way to bring the perpetrators of this act to the arms of justice, so that we can be able
to make sure that those who live by crime must face the music. Mwancho muriana rayo kore kionga chinsa ikumi asenchira yo bwange ibere na inyecho butko bwarero haro ni ototo nyangiri na cyo koretera yo mana yanda mange asenchira ere yo wekira ni chengathire ni nyabuga Wilson Makori koro aso munwa riwe manyere na boigo Mike Wills koro studio akabonera koneke muna chibiche chigana marengo ikira chira asenchira ere yo wekira no ganda gotwara bote oborigere burobya asemrobya Getembe TV ko bote rane rit korea Alhamis. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati